Nigo ensemo y'abamenyi korwa ase constituency ya South Mugirango anene korwa ase ekenyoro kia Nyakeiboire eyio egotoka ime ye ward ya Boikang'a banyare koba bagwesokia na komoboria omochumbe bwe constituency Silvana Osoro anyare koba bagwesokia tenene naboigo gosaba okwabera gochia ase abamenyi ba ebunge eyio kobwatekana nere gwesokia goakera ekura y'ogoetia omoswada bwe chibesa bw'emwaka bwe chilifu bibere na 24. Koreng'ana nabarabwo nigo batebire, Nigo ogoaka ekura kwaye gwachiete mamincha amo nokogania kw'abamenyi ba ebunge eyio. Silvanus Osoro, tokomotebia ng'a nere buya achiche ase eward ya Boikang'a asabe amaabera ase eng'encho asaineti efinance bill. Igo tware koboria omwesimigwa Osoro Ande onsi asore twasabire ng'a osabe amaabera gocha ase ebichana bia South Mugirango, egekogera South Mugirango negwanchete lakini ngwakorete amamocha ase eng'encho yogokora emistake yogoaka omoswata oria bwe bwe chibesa ogaeta, nabo tware gosaba naki intwe tware gogosaba ochiche otosabe amaabera, na amasa amaabera aya ekero gwatosabire erinde tonyare koba toko togokwabera tosuke motwe. Igo nabo tware gosaba ng'a omwesimiwa aande onsi asore, nabo tware gosaba ng'a ebirengererio biao obibeke gocha ase abaikang'a erinde banyare koba bako bakonyora amatunda. Igo ng'a nonya ne etibeti kwabete gogototebia Eye gwatakeire koyiagacha iga iga, nabo tware gosaba ng'a oyiagache, erinde nonye nebichana binyore egasi biranyare koba bigokora, egekoera yabeire engaki entambe korwa gwatotebetie ng'a ngocha ore ase eng'encho y'okoyerosia, yabeire ekoira egeka egetambe etanya korosigwa. Igo nabo tware gosaba ng'a omwesimiwa oito ochiche iga iga goika ng'a osabe amaabera, erinde tonyare koba togosuka gochia bosio. Ayio naro toganetie buna abasauti mogirango ase eng'encho y'ogokora emeremo erinde tosuke bosio.